Bonjour à toutes et à tous, c'est de nouveau Gilles de Photoshop Techniques. Aujourd'hui, je reviens avec un nouveau tuto, plus court que les autres, et qui va nous permettre d'effectuer une correction de couleur sélective. Qui parmi ces dames n'a pas un jour rêvé d'essayer une robe dans une infinité de coloris? C'est ce que je vais vous apprendre ici. On est parti, donc on se retrouve donc dans Photoshop avec cette image d'un modèle qui porte cette robe bleue, mais qui souhaiterait se voir en rouge ou en jaune ou en noir, etc. Alors on va commencer par dupliquer le calque. Voilà. Ceci fait, toujours dans la même optique de travailler en non destructif, nous convertissons ce calque en objet dynamique. Alors pour cela, nous avons deux possibilités, nous l'avons déjà vu. Un clic droit sur le calque et convertir en objet dynamique, ici. Ou alors, dans le menu filtre, convertir pour les filtres dynamiques. Et là, on clique sur OK. Le calque est converti en objet dynamique. Le but ici est de séparer le bleu du reste de l'image, mais nous ne voulons pas que le ciel change de couleur. Donc, afin de faciliter notre travail, nous allons tracer une sélection qui va nous permettre de travailler hors des zones du ciel. Nous prenons donc l'outil rectangle de sélection et nous allons tracer une sélection qui démarre juste au-dessus de la robe jusqu'en bas pour éviter de prendre le ciel. Nous allons travailler avec l'outil sélection plage de couleurs. Comment marche cet outil? Nous allons dans un premier temps faire un clic sur le bleu de la robe avec la pipette. Voilà. On voit que dans la petite image test, déjà une bonne partie des bleus ont été pris. On va laisser la tolérance à 55 ici. Par contre, il faut que d'autres nuances de bleu soient prises. Donc on prend la pipette plus, vous voyez, avec le petit plus à côté, et on va peindre dans l'image partout où il y a du bleu, pour bien prendre toutes les zones de bleu, de toutes les nuances de bleu. On voit qu'ici il reste un petit peu de sombre, donc ce sont les zones qui n'ont pas été prises. Donc on essaye de prendre la pipette et de peindre dans ces zones-là afin que toute la zone soit blanche. Rappelez-vous, le blanc révèle, le noir cache. Donc là, on veut absolument tout révéler. Voilà. Je pense qu'on a fait quand même une bonne sélection. On clique sur OK et on va affiner cela. Si on se rapproche, on va dire déjà que l'on ne veut pas changer la couleur du pendentif. Donc on va prendre le lasso et en appuyant sur la touche Alt, on va permettre de supprimer des choses de la sélection. Donc j'entoure ce que je veux supprimer de la sélection. Idem pour la bague. Je veux supprimer cela de la sélection. Et il y a des choses que je veux mettre par contre, qu'il n'a pas sélectionné et que je veux mettre dans la sélection. Donc j'appuie sur Shift, vous voyez que là c'est le petit plus cette fois-ci, le petit plus, et j'entoure ce que je veux rajouter dans la sélection. Par exemple, vous voyez ici, je veux rajouter tous ces points qui n'ont pas été mis dans la sélection, ici, tous ces petits points qui fourmillent, voilà, ici également. Voilà, je veux rajouter également cela. Voilà. Pareillement ici. Et pareillement ici. Je pense qu'on a fait une bonne sélection. Tout est bon, il me semble. Voilà. On recule. Maintenant que la sélection est appliquée, on va appliquer un masque de fusion pour la sélectionner. On clique sur ajouter un masque de fusion et si je fais Alt, clic sur masque de fusion, on a bien la sélection entière qui permet de voir que le bleu. Afin de pouvoir changer la couleur, maintenant il faut appliquer
un calque de réglage à cette sélection. Donc, je vais dans calque de réglage et je sélectionne teinte et saturation. Par contre, donc, je ne veux pas que la totalité des changements de couleur, vous voyez, opère sur la totalité de l'image. Je ne le veux que sur la robe. Donc, quelle est la technique qui va nous permettre cela? Et bien, tout simplement, en fait, on va faire un clic droit sur le calque de réglage. On va cliquer sur créer un masque d'écrêtage. Ici. Ça rajoute cette petite flèche qui veut dire que le calque de réglage ne va s'appliquer qu'au calque qui est dessous. Mais puisque j'ai fait une sélection sur ce calque-là, en fait, ce calque de réglage ne va s'appliquer que sur le blanc du masque de fusion, c'est-à-dire le bleu de la robe. Et maintenant, il suffit de changer. Voilà, il suffit de changer. Si l'on veut une robe rouge, il n'y a pas de souci, une robe rouge. Voilà, avec plus ou moins de luminosité. Si l'on veut une robe d'une autre couleur, il n'y a pas de souci, une robe fuchsia, une robe violette, une robe bleue, une robe cyan, une robe verte, voilà, une robe jaune et une robe orange, alors attendez, rouge, orange, voilà. Après, on a la possibilité de cliquer sur colorer pour voir d'autres teintes. Vous voyez, on a une infinité de teintes en fonction des trois curseurs qui sont luminosité, saturation. Si par exemple je veux une robe grise, ben, je supprime la saturation, je mets la saturation à 0, j'ai une robe grise. Si je veux une robe plus noire, ben, voilà, on descend la luminosité. Si je veux une robe pratiquement blanche, on va augmenter la luminosité. Et ensuite, en fonction, évidemment, on aura la teinte que l'on veut. Voilà. Par exemple, voilà, si on veut un gris bleu, un gris lavande, voilà. Vous pouvez faire tout ce que vous voulez. Voilà, ce tuto est à présent terminé. S'il vous a plu, n'hésitez pas à cliquer sur le pouce, à me mettre des commentaires, mais surtout à vous abonner à ma chaîne et à cliquer sur la clochette pour avoir toutes les prochaines notifs. Je vous dis à très bientôt pour de nouvelles aventures artistiques. Salut!